Tuesday, April 12. Na this one make us know say God love us. He send his special son come the world so that we fit get life through the son. 1 John 4:9. If we really love people, we need to do better things to show am. For example, Jehovah love us, and he dey use the better things wey he talk for Bible to tell us say he love us. But we know say God no just love us because of the things wey he dey talk, but he still love us because of the things wey he dey do. Jehovah gree make the son wey he love suffer and die for us. So we really dey sure say Jehovah love us. We dey show say we love Jehovah and Jesus when we dey obey them. And Jesus command us say make we love each other. We no go only show say we love our brothers and sisters for mouth, but we go still show say we love them for the things wey we dey do.